Хисеплӗ вӗрентӳҫӗ, паллӑ ӑсчах, унӑн ӗҫӗсене паянхи тӗпчевҫӗсем малалла тӑсаҫҫӗ. Ырӑ ятне пулас ӑрусем те астуччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Паян Шупашкарта Станислав Малютин ӑсчаха чысласа вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Паян шӑпах 90 ҫул тултармаллаччӗ мухтавлӑ ентешӗмӗр. Пурнӑҫӑн пысӑк пайне Станислав Малютин ҫӗр тухӑҫлӑхне ӳстерес ыйтӑва халалланӑ. Ку ӗҫе вӑл ачаранах аван пӗлнӗ. Шупашкар районӗнчи Праньккара ҫуралса ӳснӗскер ялти шкулта тӑрӑшнӑ. Ачасене те ҫӗре, тавралӑха, ҫынсене хисеплеме, юратма вӗрентнӗ. Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх институтне килсен вара пуҫӗпех ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене кӳлӗннӗ. Ҫӗршывра чи пӗрремӗш хут ҫӗр ренти ҫинчен калакан вӗрентӗве хатӗрлерӗ. Только ҫак вӑл вӑхӑтра рента ҫинчен никам та калаҫман. Ҫӗрпе мӗнле усӑ курасси, ҫӗр хакӗ ҫинчен калакан вӗрентӳ хатӗрлерӗ. Ҫакӑн пек вӗрентӳ унччен пулман. Вӑл вӑхӑтра ун пек япалана йышӑнма та йывӑр пулнӑ. Станислав Романович вара йывӑрлӑхран та, яваплӑхран та нихӑҫан та хӑраман. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтне те ертсе пынӑ вӑл. Хӑй те ҫӗре яхӑн тӗпчев ӗҫӗпе паллӑ. Кӗнекисемпе, тӗпчевӗсемпе танах халӗ Афанасьев урамӗнчи 9-мӗш ҫурт ҫинчи асӑну хӑми те паллӑ ентешӗмӗр ятне чыслӑн упрӗ.